hadir pada saat ini di pelataran duka halaman Tok Nangka Sa'dan untuk menghadiri acara pemakaman almarhumah Nenek Bendong yang khususnya pada hari ini, yaitu acara Mangaro yang dimulai tanggal 24 Oktober 2020. Jadi ini mau diangkat saja dari pendeta. Rende mau mereka tuh pendeta di sini. Tomatuangku sia sisola nasang tu dikamasei lan Puang Yesu. Bunga'na kukua salama' sitammu mali'. Paiman silindo kaboro' inde te tongkonan To Nangka. Sitetena iatu tomatuanta Nene' Bendong. Tu dinana sangapa attu. Nalambi'mo attunna la diangka' lao mai sombong la patama inde te sali belanna la dipana tama tu aluk. Rambu solona, iamoto na la diangka' lao mai. Apa dolo dio mai to. Dipalaku-laku Ibu Pendeta, na antaki lan passambayangan. Manyanna to. Kukua tabe' lako mintu' keluarga. Kita sola nasang tu ma'dioren totemo. Anak ampona Nene' Bendong, mintu' rapu, tu pakalamo ma'dioren, pada nanta'mokomi Puang Matua, rampo salama', sia pira-pira pateme keluarga tu mane ma'rencana, tapalakuanni pa'tunduan, na pada rampo salama', pokale-kale kamatotoran, pada ma'diorenki' sola nasang umposara' palumpunan batang rabukna te tomatuanta. Sitetena to la diangka' lao mai sumbung iate tomatuanta, tarapa sattu tapalakuanni pa'tunduan, susi misa' tongka taku' Puang Matua, kumua mintu'na la diangkaran la dipogau', tontong dipoparandangan lan sanganna Puang Matua, natunduiki' Puang Matua. Kidung Jemaat 410, tanyanyikan, "Tenanglah kini hatiku, Tuhan memimpin langkahku." Ini pun firman yang akan kita sampaikan dalam pujian, kumua ma'tan penaanta, ma'tan penaammi anak ampo sia mintu' keluarga, untingayo te sara'. Ia pale to ke denni tu keraguan, kekuatiran lan lu penaanta, la nasondai kaparannuan Puang Matua, iamoto tapokada kumua ma'tan penaangki Puang, untingayo te sara'na tomatuangki nene'ki, sae lako rampo randanna. Tenanglah kini hatiku, Tuhan memimpin langkahku. Tenanglah kini hatiku, Tuhan memimpin langkahku. Di tiap saat dan kerja tetap kurasa tangan-Nya. Di tiap saat dan kerja tetap kurasa tangan-Nya. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Tuhanlah yang membimbingku, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Hatiku berserah penuh, tanganku dipegang teguh. Diangkaran melo, na dipogau' melo, mangandokan Puang kumua, lan te sara' la dipatengka, sangammi tu dipudi, sangammi tu dipakala'bi', sangammi tu la ditendeng, lan te inan iate, o Puang. Iake denni te mai keluarga pada ma'rencana, lan te attu la kitingayo lako, mikampai mitunduimira Puang, mambela mandappi', lan nasang lima kuasammi, lan pa'tunduammi la rampo salama'. Mintu'kan tu ma'dio rian totemo, passakkemokan sola nasang, o Puang. La iake endekan te, la iake pada sulekanni, lan nasangkanni lima kuasammi. Tontongkan mangando dio lu to inangki sia pira-pira kombongan umpanganduanni te sara' lan te inan iate. Dikua na dipatengka melo, susitu mangka narencana keluarga. O Puang, toyangankanni dio mai mintu'na bala', kasanggangan, katirambanan. Patoyangkan Puang, dio mai mintu' apa tang situru' pa'poraiammi. Anna lan te dinii umpatengka sara', payan kumua misa' kamenomban, iatu napogau' mintu' anak ampona tomatuangki Nene' Pendong. Puang Matua dao suruga, passakkekan majelis gereja, sia pira-pira majelis gereja, la kisisolan nangkaranni te pa'kamayan lan te inan, kampai tunduikan sola nasang, kimatoto' sola keluarga, sola to ma'parenta, sola tondok, sola saroan, sola torroan injo, to mangura, kisisola keluarga, umpatengka meloi te sara'. Puang Matua dao suruga, passakkemokan, passakke mintu' keluarga, la ma'dio rianna, tang ma'dio rianna. Kipada-pada masakke sola nasang, unnolai tu katuoangki. Puang Matua dao suruga, iamote tu pangandoki, iamote tu sara' la kiangkaran, makaren totemo la napogau' keluarga. Kipatongan Puang kumua mitunduikan. Kipatongan duka kumua mipagarri' dosa sia kasalangki. Mirangikan massambayang, menggaronto' lan Puang Yesu. Amin. Salama', kurre sumanga'. Amin. Ditunjuk semua. Masuk di situ ya, masuk di situ. Sana, sana, sana. Sana, sana, sini. Tunggu, tunggu. Orang ke barat ya? Kemarin itu Susi teh. Ada. Ya, na Susi tolangan tulur na ina di Ponsau mo. Awas tangan. Awas tangan, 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 tangan. Oh, mamaku, eh! Mamaku, Nenek! Masuk ke dalam, mamaku, oh, Nenek! Ah, mamaku, Nenek! Bapak, bapak, bapak. Ah, Nenek! Ambil bala resmi dong, mamaku, Nenek, datang tidur. Hah? Hah? Padahal mamaku, Nenek, ini posisi dengan. Oh, mama, mama, ini kan mama, ini malam, tapi Nenek, Nenek. Oh, Nenek! Mama, mama, Nenek, mati, mama. Aduh. Oh, Nenek, lagi apa nak kan, Nenek? Tak, mama, aku tinggal, ya, begini. Ada pakai siap, siap, no. Dah, dah, dah. Apa lagi mau kau, Nenek? Apa kau? Tai, jawab. Eh, agi-agiamo to, agi-agiamo to, tolong ya, mama ini, tapi agi-agiamo to, tante, nggak nasa, begitu. Baik, panola tu mamaku membuni, Nenek, mbali minimal membuni, Nenek. Mati ronna ti mamaku, baik, mbali minimal membuni. Biar dari sana. Dari sana, biar. Saya ini, Pak, sama Anna kande mia bubuk ke. Jamur itu, Nak. Dia kan ada dibungka tuh. Kan tak ada dibungka tiap hari. Tak ada dibungka setiap hari, nah. Atau tak, ya, nala ditutup, ne? Di dalam rangka acara orang tua kami, Nenek Pendong di sini, yang dimulai hari ini dengan acara mangaro. Kurre sumanga' buda tu karampoanta sola nasang, baik keluarga, baik semua rumpun di mana pun berasal. Terima kasih banyak. Kita serahkan semua acara-acara selanjutnya ini dengan kita berpegang, kita menyerahkan semua sepenuhnya kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Kita berdoa semoga semua acara dari hari ke hari sampai dengan penguburan berjalan dengan lancar sesuai dengan rencana dan seturut dengan kehendak yang di atas. Semua keluarga, kiranya di dalam menghadapi acara ini, marilah kita selalu rendah hati, selalu berbicara dari hati ke hati untuk membicarakan segala sesuatu yang akan kita laksanakan. Tentunya, kalau kita berserah sepenuhnya kepada Tuhan Yesus, Tuhan Yesus akan menyertai, memberkati, melindungi, dan sampai acara penguburan. Moi nalan kamasussan tu keluarga inde te, apa napabatta to tumampatan. Naben kamatotoran, napasakkarangki tu kande sia wai, tu la napamatoto'na batang kaleta. Dolo la tapasangkalan batang kaleta, maikomi takurre sumanga' ilan kapassambayangan, ta massambayang. Puang Matua, Puang tu tumampaki di suruga, tu Puang tontong kisa'bu' Ambe' lan sanganna Puangki Puang Yesu. Puang tontong kini unsedan rannungki. Kurre sumanga' pole parayaki angkaran mati olo mala'bi'mi Puang. Belanna mibenpakan katuoan sia lako attu iate. Mairinganna raka attu totemo Puang. Mangkaki angkaran to matuangki la misumbung rekke sali. Mangka marampa' belanna pa'rondongmi. Puang Matua do suruga. Sitetena to Puang, pasakkarangkan keluarga tu kande sia wai. La kipasangkalan batang kaleki. Marannukan kumua kamu tontong naparkoi kamatotorammi. Passakkekan tu lan tarimai. Denno upa' na iatu kande sia wai la kikande sia la kiiru'. Napabutuangkan kamatotoran ba'ru. La'biraka kamatotoran kapatonganan mati kalemi. sia kamatotoran la umpatarru'i te sara' rambu solo'na to matuangki. Kiingaran duka to mase-mase dao kuli'na padang, kumua kamu duka tontong la umpassakkei. Ullendui padangki torro tolino tu den sia apa naampui. Iamote tu pangandoki Puang. Pagarri' tu mintu' sala budangki, mitarimakan ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Mari makan. Mari. Silakan, silakan. Enak kami. Iya. Tidak ada masalah. Iya. Tidak, saya baru-baru makan. Berarti langkampai aja makan bongi te. Ini marung. Pande bongi, mereka te bukan dia biasa. Sarapan sore kan, bisa sarapan sore. Oh, ini sio, saya pisang salo ya, pakan. Yang ke Jakarta? Jakarta dia. Tempat Andro, iya. Tadi udah di sana. Hah? Apa sih? Udah tadi. Udah. Iya. Ini dari satu dos, eh. Itu dari satu dos, kan, Mas? Berarti di satu dos kami sih. Aku pindah ya. Kau ini namanya kalian, namanya kalian. Satu, dua. Sampai kini marah. Jawaban pasti datangkan. Lagi ya, lagi. Lagi, lagi, lagi. Silakan ya. Begitu le peturate, ada borbang api. Bisa bagi dua. Ya, satu saja. Ya. Oh, saya potong-potong. Makasih, Bang Iru. San. Jadi ini tetap tangnya saya yang paling cantik seluruh dunia ditolak. Iya, ditolak kan. Tapi dia kemalu pulang batu piala saya tahu berada, tak mau cantik, aku cantik itu. Menghina lu ya. Menghina lu ya, Rika. Cantik seluruh dunia ditolak, tak mau batu piala saya tahu berada. Leka, minda masoting le. Aku di rumah itu masuk. Maksudku, Mama Masal panggil. Hasan, Kak. Bukan, Kak? Hah? Hasan, Kak, Bang. Oh, semua. Dia siapa? Oh, Portu. Weh, natapa na kumandilan itu masuk. Tante Suri, Tuan yang terhormat. Yang Dari Jakarta tuh memang. Apa? Dari Jakarta. Keluarga. Banyak ininya gatal. Bagus sekali. Bukan, jadi ini steam. Supaya terbongkar. Kok kemana aku di syuting, Tim? Halo. Eh, awas mau ke tam syuting, nah. Mau beca aku dah. Apa dia nak buat? Oke, oke. Kan bisa tuh, Jo. Pakalian dolo, ya te lalan dulu, dolo to sola to. Ana la salin mo perhati, Pak Jokowi. Oh, begitu. Oh, iya. Foto ko yan. Oh, iya, iya, belum tiro to, dilese-lese, mbe, ko lese, ye. Ada ko papira tu kapan? Nah, itu, na lima jo dolo batu apa? Bukan ne, papa, tapi na boko tau. Kake-kake mulia kapa ke semua barang. Iya. Ada kiring mo. Ya. Pertama itu anu, kain-kain sedikit. Apa itu mi bayu itu mi? Ele ka. Betul, betul, pura sana kan tiro ya, mana di balun nih? Ada, mana di tani telindon. Oi. Salian lah waktu itu. Coba spin talun-talun. Ya, kan. Oh, itu manene. Oh, lu tahu tiri lindona. Kami dah tambah-tambah di kola diang kemu mi. Tarik ko kole. Tamu ina to na di. Aku pilingi, mena tama ina pilingi to na. Oi, tadi pun. Aku na tahu di umpe na. Sama apa? Udah deh, kapan ini itu siapa di bawah na sama cuma ini. Ini dia tuh kapan bukari na, karena kali. Lagi anu te na dipakai tali jo mai. Lebih tarik lo mi. Iya, na ditarik itu dan na di anu. Iya. Ya mau kayak itu. Berarti bisa dulu ambil na rapi. Bai batu lah na. No, ko ba mi. Aku nalian ni kayaknya. Tole apa ibu tole? Kalau si mama man torok ko to? Iya. Nale mau. Na pore ne ne pake pore ne. Kan ne pake. Tari-tari no. Kulon rian di ka kemana ban. Tuan, oh, na tuan. Oh. Sekarang sama ibu. Oh, di Mintui. Sekarang dete sama di rapat. Oh. Sekarang tuh sama. Mabama. Pen la dadu aku mi, to mapopangan solo to mi. Iyo, na. Oh, kita mana? Siapa pamili si mai? Apa kaya si mai? Minda sambu ke mai bayu. Oh, di kapal itu ini. Tae tong papi itu. Kan. Uan na mengkak. Tania roto. Ah, ne mengkak kote di ko yen na mangkam tu anu. Alam itu anu. Pepori. Pepori. Demikian. Jadi kato na ne sindi sambali. Itu. Bukan di pataman ni na, na dipalin ta, ini ko. Le kan, torona satu kain na dibuang pun. Kanya kan mama na nyalam mo iya, tapi nyalam mo iya ruangan. Oke. Ah, ae, lampu juga. Iya lah. Tapi yang maran, wih, ya tu bayu tu buang. Pun, pun, yuk. Na kami maling papai dan pisah sore nih kan. Dari kanal itu bumbungan tadi. Iya. Jadi kapan teman tadi kemarin tuh nah. Surukanna kami tindi rapi. Ini nenek sementara dibalun tahap pertama dan nantinya itu menjadi besar. Nanti setelah ini kain-kain semua masuk, nanti jadi membesar. Dan inilah untuk membuat ini tahap kedua. Pertama ini sudah di, ini pertama sudah di. Tidak. Oh, cuci tangan. Enggak. Ini, ini. nakua dolo lantangan pada patama isi misa. Yo. Iya te pa'panian, pa'panian patamai. Jadi diimbangi kande. Ya, Mama Radil patamai jo mai pa'panian Mama Radil. Om Daya mai ya. Ne' Pika, patamai tu pa'panian itu mabagi. Dara misti tiro-tiroi te lan iamo. Kecuali pamekatabe' na lako kamu sulu'ku. Iamo kamu mama anak, mama anak, kon ite jo mina bau itu pa'panian bobo sola pa'kandian. Yo. Karanjang bobo, pabai meka. Mama Radil karanjang bobo ni mai. Di situ dolo dibagi na passambayangki pandita dolo. Dako patu macarita inde komu, inde nasang komu. Inde komu tekkamu sulu'ku sia adingku kakangku inde komu tajami tu. Ya. Tabe' lako mintu' keluarga, to matuangku sisiulu' to ma'dioren, tarapa sattu tama sambayang. Pa'tunduanmi ri o Puang na ma'din mengkarang, te mai keluarga to matuangki siulu' tondok sola saroan. Pa'tunduanmi ri Puang ki matoto' sae lako totemo. Pa'tunduanmi ri Puang napada rampo te mai keluarga, umpokale-kale kamatotoran. Kamatotoran kabattaran lu dio mai kalemi o Puang, tontong la mempayan lako mintu' keluarga, la ma'diorennamo totemo, la tang ma'diorennapa. Na totemo o Puang napasakkarangkan keluarga, iatu kande pa'kamaseammi. Mangka napasakka keluarga saki batang kaleki la untarimai. Tae' na la mendadi saki lan kaleki iate kande iate Puang. Sangadinna la mendadi kamatotoran ba'ru tama kaleki. Belanna iate kande sia uai tu napasakka keluarga, kipatongan Puang kumua mipassakke. Iamoto iake tamai kaleki, manassa kumua la napamatotokan, kimatoto' umpatarru' te katuoan, ondongraka Puang pengkarangan lan te inan iate. Dennopa Puang na mintu' rapungki sia taummi dio te kuli'na padang, sirundunan duka tu napotuona allo iate. Tang kapu'duranra te keluarga, tu mangka umpasakkai te kande iate. Tontong ganna' pa'kaboro'mi lako kalena, bahkan la'bi o Puang, na mendadi saluran pa'kamase lako padanna torro tolino. Kitayan pa'passakkemi pa'tunduammi o Puang lan te inan iate, lako mintu' tommi tu rampo totemo. Mitarimakan massambayang, menggaronto' lan Puang Yesus. Amin. Kurre sumanga'. Saya hotel di. Belum bisa. Sia karatasa bai mai. Apa karatasa inde mai ya? Rekke boko, tae' bang apa kasian, iamo, perempuan ini, yo. Tiro to inanna, iamo, inanna tau. Tallu. Minda. Oh, ini saya Minda. Eh, bukan HP-nya ini. Ini, ini. Iya, masuk, masuk. Anak ampona to mate, iatu tedong la tituo tu inde la ibawa nasang. La mirumbun nasang tama. Jadi kutolepa la ma'rambun tedong ki masiang. Jadi iatu tedong la ipakonai to matua do, sia lako anak ampona tu tedong la nabawa nasang sae. Kemudian yang kedua, Kau dia. Ilula. Ilula. Tabe' lako kita keluarga. Mipasediai tu kopi. Lanai ru to mawarangki'. Kutolepa kamu tu baine kopi. Tabe', Pong Telli sola Papa Irma. Tabe' lako keluarga tu hubunganna MC. La didokumentasikan. Jadi masing-masing dipamulai lo mai Ne' Sindi dolo. Dokumentasikan itu tedong na, mane malo Ne' Pika. Mane anu, jadi nasabu si bisa-bisa apa sih ya? Iya. Jadi susi mo tu kupokada sanga mai, kukua la pokada anak to mate. Ia tundu la dipakonanna dikate todo banua musti sae nasang. Musti sae nasang na ditiro. Kemudian ia tu leppo te allo, iamotu den balian, den bonga, den pudu'. Oh, Irma.